P'e! Un presentashon di Fundashon Weg'i Number Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, NF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! Felis tardi na tur aki presente y na abo nos televidentenan na cas. Pa nos ta un placer atrobe di compaña bo den nos programa di Ban P'e! Sigur sigur cu si, e game show di Ban P'e pa bo pueblo di Boneiru, nos dushi pueblo di Boneiru. Naturalmente, danki na Fundashon Wega di Number Boneiru i tur e partnernan ku ta hasi e game show aki posibel pa nos hendenan di Boneiru i e bon kompradónan di number naturalmente i tur esnan di Flamingo TV tambe ku ta e bon klientenan pasobra Flamingo TV tambe join manera bo sa kaba pa asina duna su klientenan tambe oportunidat pa gana plaka cash door di spin e wiel. Wel awe nos ta ranka sali mesora pa bo riba e dushi djadumingu aki pa asina nos wak kuantu premio awe nos partisipantenan lo bai kuné. Huntu ku mi awe mi dos hostesnan ku ta ei sigur pa kompañá mi kua ta Sarma Ladies Anthony i tambe Sharilu Winklaar. Nos ta ei awe pa asina ei kompañá bo den e game show di awe i tres'é na un manera tremendo pa bo televidente. Mi ta pidi mesora mi hostesnan pa prepará nos partisipantenan, paso ta nan ta e show, ta nan ta trese e game show na bida i ta nan ta esnan ku ta bai ku tur e premionan. Wèl, pa hasi e game show aki bo mesa legal manera mester ta, Nos ta disponé di nos hurado tur tur luna ora nos game show ta tuma lugá. Awe huntu ku nos, un danki sigur na nos hurado, señora Lisandra Marchena. Señora Lisandra Marchena ta huntu ku nos awe i e ta esun ku ta verifiká i kontrolá e game show. Señora Lisandra tambe ta wak si dado kaso algu bai robes. E hurado ku ta señor Elisandra tambe lo duna nos final kiko tur e partisipantenan a gana pa e game show di awe. Wèl, bo ta kla? Ami ta kla. Nos ta kla, partisipantenan tambe ta kla. Huntu ku nos e partisipantenan pa awe tardi di e game show di Ban P'e! Nos tin Charles Suriel, Engasia Coffee, Naomi Gomez, Lilian Trinidad, Quincy Sentiago, Leo Sentiago, Joshua Sentiago, Madeline Bernabela, Nancy y naturalmente nos tambe esun otro cu ta den publico sinta cu nos ta. Pero ki rato nos ta sa ta ken e ta precies televidente. Mi ke invitá nos hostess Sharilu tambe pa yuda nos asina i pa nos partisipantenan por kue nan number pa asina nos sa den kiko sekuensia nan ta partisipá awe. Nos ta wak den ki sekuensia mesora nos partisipantenan te partisipá. Mi ta pidi tur e partisipantenan tambe pa hisa nan number na laira pa asina nos televidentenan wak ki number boso tin pa asina awe nos kuminsá ku e game show. Sigur sigur ku si, no nos mira señora bir'é pa nos wak. Aha! Nos tin number un, number shete, kuater. Televidente por bo mir'é den bo pantaya? Ba mir'é. Esaki ta nos partisipantenan pa weta i nan ta representá e game show di Ban P'e Awe. Nan ta representá e partner Ku sigur aki rato bo lo sa ken ta ken. Naturalmente bo a mira e t-shirtnan kaba un tiki, pero aki rato bo ta wak kiko e brasonan di e partisipantenan aki ta bai hasi ora ku nan spin e wiel pa nan bai ku e premio ku nan kurason sigur ta deseá awe tardi. Esaki ta e partisipantenan i un bes aki e prome rond di e game show di Ban P'e despues di e kasnan komersial. Ban P'e! Ban P'e, un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, NF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! LF Lottery LF Lottery su kantor ta situá na Kai Rincon 77 pabou di pòmp di gasolin Rincon i ta abri djaluna pa djasabra di kuater ora tardi te ku ocho ora anochi i djadumingu di nuebe or di mainta te ku un or di mèrdia. Pasa purba bo suerte na LF Lottery. Nos strea. Nos strea ta suerte, gana i kobra. M&M Lottery, Pasa y purba bo suerte na e oficinanan di number di M&M Lottery, cu su dos puntonan di benta na Rincon na Caya Rincon 42 A y na Nikiboko na Caya AA Emerenciana number dos. Flamingo TV mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a kòrda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 i haña e chèns pa bo spin e wheel den e tremendo game show Ban P'e! Passianari Lottery. Pa kumpra bo number i gana ta na Passianari Lottery bo mester ta. Habrí di djaluna pa djasabra for di mitar di kuater atardi te ochor djanochi i djadumingu di ochor di meinta te unor di merdia. Pasa i purba bo suerte. Kantornan di number Pavo Real ta ei pa sirbi bo ku su dies puntonan di benta rònt Boneiru di djaluna pa djadumingu. Na kantornan di number Pavo Real, bo suerte ta sigurá. Pavo Real, e powis di suerte. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Te kas, bibienda, prinsipal di Slabai. Komo ta famia musikal anto ta tin varios tipo di instrumentnan, semper bo ta ña ku su kuarta. Drecha e buskadonan ku na moda ku e trabou por sigui. Nos mester ta si riba mesun nivel, respetuosamente i konhuntamente nos ta basi nos bida mas mihó. Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Ban P'e! Un presentashon di Fundashon Weg'i Number Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! Y televidente nos ta bek, nos ta bek pa asina nos ranca sali ke prome rond di Ban P'e. Wel, nos t'ey, nos ranca sali ba mira caba ki nos participantenan a cohe awoy como numeracion. Y awor ki nos ta ranca sali cu señor, señora Lilian Trinidad representando Nos Estrella. Señora, con ta? Bon bini. Prome participante pa awe. Ke men? Prome hende. Prome hende, señor ta bay test e machine wak kiko e ta bisa awe. Sigur ku si. Awel ban p'e mesora paso asina nos ta hisa buta pa nos wak kon e lusnan ta sende pa nos wak en berdad ku e spen ta valido. Ban p'e señora Lilian, ban p'e! Representando nos strea awe nochi. Señora sa naturalmente ku ora e lus berde sende ta nifica ku e spen ta valido. I ora ku e bala bunita kòrá aki kabi bòns disidí unda e ta haña gana di parker, nos ta wak kiko e ta bai bira. Mira ya! Aiaiaiaiaiaiai! Dos èkstra spin! Ke men señora? Ban spin, ban spin! Nos a kuminsá riba spinmentu awe televidente, señora Lilian Trinidad representando nos strea di a kaba. A kai sigur riba dos spin extra, di cual e di dos, e spin extra prome aki ta valido. Señora Lilian ta wak seriedad aki pasobra e cos ta serio. Señora Lilian bin presenta su mes y e bala ta kai riba un gift bon di bintisinco dollar di LF Lottery. Te mes ta prome premio. Ban pa e siguiente, ban pa e siguiente. Sigur señora. Señora. Anto señora so a bin awi of señora bin cu compañante? Mi a bin cu compañante. Señora bin cu compañante. Ke men cos di bon cay e compañante tambe pa bin cu tira den saco. Sigur cu si. Ah, sigur no? Si e compañante no ta pidi pa un cos cay awor cu señora. Ha? Nan nos mira. Ay, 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 ay. Y e ta cay riba shen dollar. Nos a sali riba e bon pia, no? Sigur cu si. Ora cu nos señora bin bek nos ta wak kico di bir. Bon? Bon, bon. Ok, esey ta señora Lilian Trinidad representando nos Strea. Nos ta bay cu nos di dos participante, señora Madeline Werleman representando Flamingo. Ay, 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 con ta señora Madeline? Bon, danki. Ok, mira, señora Madeline Bernabela Werleman. Exactamente. Ha. Bon bini cerca nos. Danki. Bo ta cla pa ban p'e? Sigur ku si. E brasa aki sigur mi sa ku ta A-ok. Ta hopi forsa tin den dje. Si. E mes tin suerte den dje tambe. Awel, laga nos ban p'e mesora. Señora Madeline representando Flamingo TV, un bon cliente di Flamingo TV. Flamingo TV sigur ku un speed alto di internet i tambe e bon servisio. Wèl wèl, e lus bèrdè sende, indikando ku e spin aki ta válido. Señora Madeline. Conoce ese ke bala aki. E ta duna un tension, no? E tin cu para bon, si, no? E tin cu para bon, no? Si, si. Bo ta mir'é, no? Ay, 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 ay. I e ta para riba shen dollar. Nos a ranga sali bon, nos a ranga sali bon. Ok. I si ta señora Madeline, nos ta sigui cu nos di tres participante. E ta bira señora Tahira de Palm, representando M&M Lottery. Señora Tahira, bon ta? Bon tardi, bon bon. Tur cos ta netjes? Ay, si. Anto bo bin representa wende awe, no? Si, Quincy Santiago. Aha, wè, señor Quincy di e ta manda abo, pasobra e ke sa ku abo tin mas suerte kuné. Laga nos ban wak. Awèl, ban mira, ban p'e mesora, pasobra señor Quincy mester ta sinta wak. Wak ta kiko bo ta hasi ku e mashin awe sigur sigur. Representando M&M Lottery. I e lus berde sende indikando ku e spin aki ta sigurá kaba pa señora Tahira. Solamente nos ta wak ta kon esaki ta bay bira. Ai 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 bo ta smile hari. Ai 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 ai. Mendoshen. Ai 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 ai. Bo ta grita heso? Ai no. Mi tin un bon notisia pa bo si. Kòrda ku si bo dal un singu shen awe rota ta mesora ta kit'e. Mendoshen. Si, bo komo ke me ai ke me bo tin ku bai dal super high. Si. Bon? Ok. Ok, kla ta. Si ta señora Tahira, partisipante numero tres. Nos ta sigui ku di kuater partisipante, señora Nancy Persat. Tambe ku ta bin representá Flamingo TV! Señor Nancy, kon ta? Bon nochi, kon ta bai? Tur kos ta nechi? Hopi bon. Ma komo bo tambe bin representá un hende aki? Si, mi bin representá Stacely Goilo. Aha, wèl si, bo hende hòmbernan sa tambe ku tene muhénan tin e kos den man, nos tin e suerte, bo komo ne? Anto di mes e ta keda den e portmone di nos tambe, nos ta wak nos ta duna shownan. Si no, nos ta sali, nos ta sali di manager bon. Bo comprende? Ban p'e mesora, bo wak kiko. Awe señora Nancy ta bai logra ku e machine wheel aki. Ban wak ku e forsa ki ta yuda señora Nancy. Señora Nancy! Ai ai ai! E lus a sende si, e lus a sende si. E kuminda ta net sufisiente. Net net sufisiente. Nos tin nos hendenan den mesa. Ai ai ai, bankarota. Danki Dios ta wor aki. Awe Ron tin mester dje mas. Ba kai riba bankarota awe Ron. Ta kla kaba. Awe Ron ta kos bon so por bin. Otro gaita kanta. Otro gaita kanta. Esei ta señora Nancy Persat sigur representando Flamingo TV. Nos ta sigui ku señor Joshua Cicilia representando Fundashon Weke Number Boneiru. Ai ai ai. Ey bo ta bo ta hari meneer Joshua. Ai si ya. Ta dikon? Ke pasa? Ene nan. Nan kier sa por ta mi kier sa e nan kansi wak mi kara. Nan kansi wak bo kara? Ai si. Ta dikon? Pasobra tur luna mi ta ei. Tur luna bo ta ei no? Si. Bo tuma un abonament? Papia ku e televidentenan splika nan ta dikon bo ta hitru luna kinan. No, mi ta un bon kumpradó di numero. Anto e ora bo tin ku enkurashá nan tambe kumpra pa nan yega kinan, òf no? Kumpra, si, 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 sigur. Kumpra anto ya bo ta yega ki banda. Maske ku bo pèrdè, pero bo tin suerte pa gana kos mas grandi ainda. Ai si. Awèr kla ta, ban p'e, ban k'e forsa. Eso, e e. Señor Joshua ta hasi wega, e si a kome, bon kome. Ah, paso nos ta mira ken ta hasi wega ke brasa. Nos tin ku wak e pober mashin aki, sigur sigur e bala ta drai sigur den e mashin aki hasi un wega ku nos. Ta mira aki ni mi wowo no por keep up kuné. E lus berde sende, señor Joshua, ke men tur kos ta ok, ok, ok awor aki. Ta wak nos tin ku wak kiko ta bira awe. Ai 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 ai! Mira aki! Señor Joshua ta kende bai. Danki pa partisipá. Ai no. Bo ta bisa machine danki pa partisipá wòki aki ratu no otro gai ta kanta manera Nancy bisa woi. Ai si. Awel kla ta. Ok, esei ta Joshua. Nos ta ban ku nos di seis partisipante. Señora Naomi Gomez, representando Pavo Real. Kon ta bai, señora Naomi? Bon, bon. Tur kos ta nechas? Ai, si. Yen smak, un smile bunita pa Sigur, sigur. spin e wiel. Paso nos ta mira sigur ku awe nos no sa, nos ke parti premio. E wiel aki tin ku parti premio pa nos bai. Awel, ban p'e. Ban p'e, mesora. Ban p'e. Eso. Señora Naomi tambe ku tremendo forsa ta hasi wega paso ban nos tin ku ban p'e. Luz berde sende mesora asina tambe y señora Naomi ta representa Pavo Real. Correctamente. Bon caminda pa como number tambe. Sigur sigur. Bon servicio. Semper. Aweh great. Tremendo. Sigur nos sa tambe di Pavo Real cu tan ta tremendo. Y e bala ta para riba un gift bon di nos strea. E ta na balor di 25 dollar. Esei ta nifiká ku awor kila pone e e e nos tres ta invitá bo, invitá bo tiki pa bo kumpra esei kanan. Awel bon. No nada bon? Ok. Den di dos rònt nos ta mira kiko ta kiko. Bon bon. Ok, señora Naomi Gomez. Nos ta sigui ku nos di shete partisipante, señora Engracia Coffee representando LF Lottery. Señora Engracia, kon bai? Bon, danki. Tur kos ta bon? Sigur si. Ai, ai, ai. Ta kuantu aña señora Engracia tin si mi den mahe puntra? M'a kaba hasi ochenta. Esta bunita edat no masha ba bien! Masha, masha danki. Mara nos por yega ochenta asina ke señora Engracia. Duru para riba pia. Asi ei ta, asina mester ta. Señora Engracia, mi awor mi ta bai wak kon señora Engracia por. Spin e wiel pa nos. Ban p'e. Eso! E forsa t'ei, e forsa t'ei. Bo laga si. Anto señora Engracia bin señora su so pa bin compaña? No, m'a bin ku mi yu muhé. A bin ku e yu muhé. Eso, yu muhé ta sostené mama. Sigur, sigur. E lus berde sende. Ke men e funchi ke tutu ku tur e kos ei ku bon stobana ta yuda tambe. Ah. I e ta kai riba, ai ai ai, sinkuenta dòler. E ta hopi bon. Ta un komienso. Nos a kuminsá por riba e bon pia. Awe kla ta. Bon, esei ta señora Ingracia representando LF Lottery. Kaminda tambe bo ta haña un bon servisio. Bo por kumpra bo numbernan sigur, legal. Nos a sigui ku nos di ocho partisipante, señor Charles Suriel, representando Pasianari Lottery. Señor Suriel, mi ta bisa nan bon? Sí. Charles Suriel, aha. Señor Suriel, bo sa bo ta representando un di e kantor di numbernan, no? Ku tin un par di e hendenan, no? Mira aki! Loko loko! Loko loko! Hende nan e ke pone hende bai ku premio tur tur luna ke men saka kara! Awel ban p'e pasobra awor aki si no tin awa pa laba hisa bo ta ban p'e! Ai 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 bo ta mira señor Charles kiko mi ke men? Ah bo ta mira kos aki? Ta ki bo a kome we? Ki señor ki bo a kome we? Konta nos un tiki kiko sopi? No, no, no. No? Bo come un bon cuminda prome cu bo bin? Sí, claro. Awel, awel, nan no so. Mira aki. E bala ta bon, si ta bon. Ay, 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 ay. Y e ta bay. Extra spin. Ban un bia mas. Ay, ay, ay. Ban. Eso! Ok. Anto conta cu Pasionario Lottery. Wak e camera aki banda asina aki. Pasionario Lottery. Pasionario Lottery ta bon, no? Alin tin ki saca mi aki banda pa nos asina. Pasionario Lottery ta bon pa kuma number, no? Kombolaya, Así sigur, tin sigur. propaganda pa nan, pasobra e ta bon. Bon, bon, si. Unda nos yu pasa pa kuma number? Na Pasionario Lottery. Aha, unda e ta E nan keda? bo ta gana sigur. Esta bon, no? Tremendo! I nos ta mira, ai, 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 mira aki, señor Charles. Ai, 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 tin bo di hasi. E tin esnan di komende ku ta bo man ta, e ta No, spin, algu pero ta ta, algu. pero ta e wiel ta disidí. Claro. E ta menshen, pero ya, nada pasa ainda. Tin e di dos round, bo? Exactamente. Ok, esei ta señor Charles Suriel. Nos ta ban ku nos di nuebe partisipante, ta bira señor Leo Sentiago, representando Fundashon Wega di Number Boneiru. Kon ta, señor Leo? Bon, bon. Tur cosa bon? Sí. Aha, bo ta hari pasobra bo mira tur e nan pasa dilanti bo i bo di ta den kimen ka bo kupa aki, no? Sigur. Pero ban p'e, ban p'e ku animo, si, si, ban p'e. Bo ta kla? Si. Ban p'e, ban p'e. Ai, ai, ai. Bo sa ki ta kos, no? Nan ta mira e nan kurpa, nan ke mester mester tin forsa, pero nan sa ku tin ora e nan aki televidente, nan ta bin ku strategia. Bo komo nan ke men, esei ta kos, no? Anto e strategia tin ora ta yuda bo ta poko, esei tambe ta kos. Otro kos. Pero ban wak kiko ta bira ora aki. Bo ta mira, ai ai ai. Extra spin. Ban purba e otro bo. Aha. No, ta bai nechi ke machine, paso e bedoeling ta tampoco pa nos kibra e machine. So otro luna nos mester dje. Sigur ku Paso si. ku bo buta tur forsa ora si e machine ta kore bai kai corona. Por ta bon. Bo komo ne? Ah. Dus laga nos take it easy. I nos ta ban wak en berdad sigur sigur unda e bala aki ta bai keda. Kon si ta stop? Yayayayay! E ta pa riba shen dòler! Ku un bon komienso! Ok! Esei ta señor Leo Santiago, representando Fundashon Wega di Number Boneiru. Ok, shownan, nos ta ban pa e di dies partisipante di awe tardi! I esei ta bai bira partisipante di den nos. Publico dushi siniki. Nan mi wak e publico tey. Kon ta ke publico? Televidente mi tambe sa. Bo tin gana tambe di ta den e publico. Pero lamentablemente bon tey, pero esun cu bin ta representa nos tur. Bon wari bo. I nos ta ban wak Sharilu, yuda mi aki. Nan no swak ta ken e ta bira awe tardi. Eso! Prepará, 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 ta ken ta? Ok, i e ta bira. Mi mira aki yu. Kevin Beaumont! Kevin Beaumont! Meneer Kevin Beaumont ta bin representá nos awe tardi. E públiko, señor Kevin Beaumont sigur ta representá nos públiko awe tardi. Señor Kevin, wèl, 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 wèl! Nos ta mira aki. Bo ta mira ora e publico ta un tiki emocionante. Mira aki, ay, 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 señor Kevin ta bira mane, manera un doctor. Con ta bay, señor Kevin? Bon, tranquilo. Bon tardi, bon bini cerca nos. Danki. Ba verwacht cu bo ta bay para aki nan awe tardi? Ya, mi pens'e, pero ya, mañana mi para aki. Aha. Nos ta bay wak ki ta pasa. Nos ta wak ki ta pasa, no? Bay cahe corona of na e den Santana of awe. Ke men bon ta bimba bimba manda e machine bay kei ronto. No, ya, tur siman mi mira e machine, tur week luna mi mira e machine draai dus. Bo tambe ke. Awe nos ta wak ki ta pasa. Awel ban p'e, pasobra mi tambe ke mira ki ta pasa. Ban p'e mesora, mesora, mesora asina ei. Anto ken señor Kevin a compaña awe? Cecilia. Señor Si, ah, Cecilia, ok, great, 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 great. Great, ke men awe ba bin compaña anto baña bo den Ya, e maña game den show. pelicula aki. Baña den pelicula. Awo ban wak e pelicula aki ta bay hunga awe tardi. Pasobra semper e hendenan ku bin fo'i den publico ta gana algo, mi por gaña bo, esei sigur sigur. Wel, bo ta kuminsá na gana un gift bon di 25 dòler di LF Lottery. Bon. Esei ta pa kuminsá. Kuminsá, si a kera Den di dos rònt nos ta mira kiko ta bira. Pelíkula. Awel si. Ai, ai, ai! Esei ta señor Kevin Beaumont. Wel, televidente, esaki tabata nos promé rònt pa loke ta trata spenmentu di e wil pa nos partisipantenan. Nos ta sigur ku bo a gosa inmensamente i bo ta den tenshon pasobra premionan kai ainda manera bo ke. Pero, mi ta invitá bo, bai dal bo awa, bai kue un tiki popcorn, un chips, kualke kos smak ku bo tin den kas ei, paso ora nos ta bèk despues di e break komersial e di dos rònt pa loke ta trata bo game show, e game show di pueblo, Ban P'e! Ban P'e, un presentashon di Fundashon Weg'i Lumbre Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Strea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! LF Lottery. LF Lottery su kantor ta situá na Kai Rincon 77 pabou di pòmp di gasolin Rincon i ta abri djaluna pa djasabra di kuater ora tardi te ku ocho ora anochi i djadumingu di nuebe or di mainta te ku un or di mèrdia. Pasa puró suerte na LF Lottery. Nos strea. Nos strea ta suerte, gana i kobra. M&M Lottery, Pasa y purba bo suerte na e oficinanan di number di M&M Lottery, cu su dos puntonan di benta na Rincon na Caya Rincon 42 A y na Nikiboko na Caya AA Emerenciana number dos. Flamingo TV, mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a kòrda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 i haña e chèns pa bo spene wil den e tremendo game show Ban P'e! Passianari Lottery, Pa kumpra bo number i gana ta na Passianari Lottery bo mester ta. Habrí di djaluna pa djasabra for di mitar di kuater atardi te ochor djanochi i djadumingu di ochor di meinta te unor di merdia. Pasa i purba bo suerte. Kantornan di number Pavo Real t'ei pa sirbi bo ku su dies puntonan di benta rònt Boneiru di djaluna pa djadumingu. Na kantornan di number Pavo Real, bo suerte ta sigurá. Pavo Real, e powis di suerte. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Ban P'e! Un presentashon di Fundashon Wega di Number Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e! I nos stay back! Mas ku klaro manera mi a primintí bo san kaba. Bo tin bo popcorn? Bo tin bo koi ches? Bo koi bebe? Paso televidente, nos ta kla pa e di dos rond i e rond kulminante pa loke ta trata e game show di Ban P'e. Nos partisipantenan a haña un tiki kos pa nan pep up e brasa, anto awor aki Tende aki, no tin wega. Parti premio, boso ta kuné mi ta papia awaki. A tende, Will? Dus e Will a komprendé nos bon bon. Awaki nos partisipantenan ta bin ku forsa, anto nos ta sigur ku abo televidente ta kla sintá pa sigui e game show aki pa bo wak kon e ta bai terminá. Mas ku klaro, e premio gordo nos no a bisa bo den e promé tanda. Pero awaki nos ke rekordá bo ku e premio grandi pa awe ta 2500 dòler. Si niun partisipante no gana e 2500 dòler, naturalmente esaki ta nifiká ku otro luna e ta mira un montante di 3000 dòler. Sperando si ku awe e ta bai. E ta bai i hopi premio mas ta bai. P'esei awor aki nos ta bai kuminsá mesora pa asina nos partisipantenan spene wil i gana nan premionan pa mañan mesora nan por kobra aya na Fundashon Wega di Number Boneiru su kantor na Kaya Italia number tres. Wèl, nos ta bai mesora ku señora Lilian Trinidad representando nos trea. Ai señora Lilian, señora Lilian kaba tin un premio di. Shen dollar? Si toch? Ok, señora ta kòrda no? Si señora lubidá, nos lubidá, ku nos lubidá, ok. Señora lubidá tambe ora, ora nos tin bai bèl wak ku kua televidente. Señora ta lubidá no? No. Ok, bon. Kòrda ke ta den saku di ban p'e ke tu bai tambe, anto den señora su saku un tiki. Si, mi ta mitá. Ban p'e pa e bai hint'é hint'é. Nada di mitar mitar style chino we. Ban p'e! Ok, señora Lilian, representando nos Estrella. Ya caba den e prome round, señora Lilian a cay riba shen dollar, e montante di shen dollar. Y awor aki ta e parti culminante pa señora Lilian, cu ta representante di nos Estrella. Si e bala ta bons, e ta bons i e ta bai riba. Ui, señora! No por! Ta increíbel! Señora ta mira e cos aki, no? Sí. E cos aki, no? Pero ta nada. Nos ta sigur cu nos ta mira señora otro bia, anto ta duna señora un tiki animo pa wak sigui cumpra number, anto sigui purba pa asina e señora bin mas bia cerca nos. Bon? Danki. Danki pa participa. Si ta señora Lilian. Ay, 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 e machine aki, no? Wel, wel, e machine aki tin un cos cune. Pero no ta nada. Nos ta ban p'e televidente. Nos ta ban p'e. Nos ta ban ku nos di dos partisipante, señora Madeline Werleman, representando Flamingo TV. Señora Madeline, no blo smile ke boso tin tambe di shen dòler, no? Ata asina e kos ta bai! I esaki ta e tenshon di e wega. Esaki ta trese e tenshon, debe ser. I ban p'e pa mi wak, pasobra mi tambe ke mira wak ta kiko ta bira, señora Madeline. Pape! Eso! Señora Madeline ya caba den e prome tanda, sigur e prome rond cu shen dollar, representando Flamingo TV. Nos dushi Flamingo TV cu e tremendo servicio y e tremendo speed alto di internet. Wel, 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 wel! I e ta para riba sinkuenta dòler! Nifikando ku ta bira un total di 150 dòler. Masha, masha pabien. Danki. Anto sigui ta e bon kliente di Flamingo TV i nos lo topa otro kualke dia atrobe. Sigur, sigur. Ok! Señora Madeline, esei ta nos di dos partisipante. Nos ta ban ku nos di tres partisipante. Señora. Tahira de Palm representando M&M Lottery. Ay, ay, ay. Señora Tahira, bo ta hari aki? Ta hari, tin ku hari. Pasobra ku nos, ku nos kuminsá yora ta kon. Mhm. Awel, ban spend e wil aki mesora. Ban p'e, ban p'e. Pasobra mi tambe ke mira kiko e wil aki ta pone nos den ku atenshon awe. Nan ta bisa chikito pero potente. Sí, sí, awor ki nos tin bai pa e sinku shen. Aha, nos ta Of e bai. jackpot. Of e, exactamente. Animo, animo, nos ta ban p'e. Ai, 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 ai. Bo sa ki ta gosti ora no? Bo sa e, e publico tambe tin ku yuda, bo komo ne? Anto eri, nan ta ai, ui, ui, ui. Ai, ai, ai. Oh, ba, ba, ba paga si, bo laga tur e debe, bo paga mitar. Yu. Bo tin ku bin Mi a paga bek. mitar pa nan no kobra, bin kobra mi, mi tin bin bek. Bo tin ku bin bek, so bo debe Próximo luna. shen. Bo debe shen mas. Ya. Danki pa partisipa, anto nos ta konta ku bo partisipashon otro bia atrabes Awel serka si. nos. Masha Sigur ku danki. si. Esei ta señora Tahira de Palom. Sigur ku si. Ya, lamentablemente e kos no a bai bon, pero nos tin fe ku nos ta mira otro bia. Nos ta ban pa di kuater partisipante, señora Nancy Persat. Representando Flamingo TV. Awo si? Awo si tin kos. Awo si tin kos. Awel bon wak kiti awo señora Nancy representando sigur Flamingo TV. Ban pe, ban pe paso ba kai riba bancarota kaba ke me awo aki e bisa bancarota ey. Ayo, ka pa cierto station. Dag dag. Doei doei. No nos papia ku de. Bo sa mi ke sa machine ki tin ora e ta comprende otro idioma. Pasobra di un machine ki nos tin wou investiga di un lo bin pa nos papia kuné pa e comprende nos ku ta premio tin ku parti. Si, no, sigur sigur. Tin ora ta poko pichiri. No, no, nos a bin awor pa nos bai ku premio grandi. Si, por ta el a bin fo'i bana e e No. Si, si, si. Mane bo a bisa awor si ke mi a shen dollar. Shen dòler ta algu ta algu. Hopi bon. Masha pabien. Anto Danki. nos ta spera di mira bo otro bia. Yes, Bon? danki. Ay, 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 señora Nancy sigur contento cu a gana su shen dòler. Sigur masha felis di che. Nos ta ban pa nos di sinku participante, señor Joshua Cicilia, representando Fundacion Wega di Number Boneiru. Joshua Cairba, danki pa participa caba, ke men ban numa. Ban sigui mesora pa nos wak con e tension aki. Ay, ay, ay. Uh! Forsa! Pa nos wak kiko di bira, anto ba bin pa bai ke premio grandi naturalmente, pero. Ya, ai si. Pero loke bini bon ta bin. Sigur. Awor si bo tin ku bisa mashina aki algo aki, kiko bo lo bis'é? Oh, algo ta. Algo ta algo? Ai Papia si. ku, yes, No algo mester, ta no algo mester mashin. premio grandi. No, yes. Bo komprendé, algo ta algo mashin. Algo ta algo. Ban wak e ta komprendé kos ei. Ai, ai, ai. ai, ai, shen dòler! El a komprendé bo si? Masha pabien, anto sigui partisipá. Manera bo mes di tur luna bo ta ei. Dus, nos ta sigui wak bo. Sí, otro luna mi ta otro. Ai, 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 tremendo! Nos ta sigui ku nos di seis partisipante, señora Naomi Gomez, representando Pavo Real. Ai, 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 señora Naomi. Ya haña un gift bon di nos strea, ke men awor aki nos ta ban p'e wak e cash ke ta kai. Grandi no, E premio esei, grandi. esei mi ke. Awel, ban p'e, ban p'e. Sigur, sigur ku forsa señora Naomi no ta hasi wega, la hisa buta pasobra e premio grandi e ke i nos ta ban wak. Ai, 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 señora Naomi, mira aki. Hum. Hey, bo ta sinti e tenshon televidente kideran pasobra. Tur hende ki mira ta kiko ta bay pasa. Uh! Wel, e ta kai riba shen dòler. Tambe ta bon. Tambe ta bon, no? Sigur, sigur. Pa promé bia. Ku kosta welkom. Tin mas bia ke men nos ta spera di mira bo mas bia i mas masha pabia. E premio grandi mi ta bay kuné ora mi bay nos trae, no? Sigur. E si, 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 si. Tremendo. Bon idea. Un bon motivashon tambe. 25 dòler gewoon na number asina aki. Un number, kuater sifra. Wow! Plata! Masha masha pabien señora Naomi. Wel wel, esei ta entusiasmo tambe ku bo ta mira di nos partisipantenan. Hasié positivo, great, biba, alegria. Aki nos un pens'é, pero e te e partisipante pens'é pasobra e si sa su strategia ke ta usa. Wel wel, nos ta sigui ku nos di shete partisipante, señora Ingracia Coffie representando LF Lottery. Señora Ingracia ku ya kaba tin 50 dòler, un señora di ochenta aña, hòmbu. Señora Ingracia, ban pa nos hasi 50 dòler aki mas. Ban p'e, ban p'e, ban p'e! Eso! Asina! Mira ku bo bira un tiki mas. Laga nos mira ke bo bira un tiki mas, no? Aha! Yayay! E lus berde sende, señor Ingracia, si ta nifiká ku e spin ta válido. Anto señor Ingracia tiene ta mira señora na televishon? Mi ta kere ku si. Sí, nan ta sinta wak, no? E yunan ku no a bin awe. Ay, ay, ay! Extra spin! Extra spin! Awe ta señor Ingracia. Ban, spin pa nos bai. Pasa awe tine. Ban! Eso, nan mi para aki. Ahí ta! Ewa! Señor Ingracia para leu for de machine. Mi mester a hala un tiki leu pa mi por. Ah, mester hala un tiki leu pa dominá e machine. Bo comprende? Bo laga e machine dominá nos. No. Exactamente. Wel, nos ta ban wak kiko ta hasi. E Awor machine. mester duna mi un kos bon. E mester duna un kos di bon, no? Awor si, no? Ban mira, ban mira, ban mira machine. E, ah no, ta comporta, señora Ingracia. Bo comprende? E kos aki ta. E machine aki awe tin un cosa. Tempo aya ki nan ta bisa ora mucha nan hasi mal mucha simi. Bo ta straf lo ta, no? Awe ta conoce straf machine aki. Nos straf. Nos di straf, no? Awe nos di straf. No worry. Danki, mi ta worry, mi a participa. Awe si. Danki pa participa. Nos ta mira señora despues, bo? Señora Ingracia. Nos ta sigui cu nos di ocho participante, señor Charlos Suriel, representando Pasionario Lottery. Señor Charles, bo tambe tin un debe di shen dòler aki, ke men hisa buta pa paga. Exactamente. Ban p'e, bu paga mesora loke debe. Señor Charles, e mashin aki no ta hasi wega we. E ta gewoon si e ta parti shen, o e ta duna shen kita shen, despues e ta duna sinkuenta kita sinkuenta. Sí, awor ke tin ku duna sinku shen. E ta gewoon un kier e tin awe. Awor ku su kier ta para awor aki. Sí no? E mashin ki ègt ta un hende hòmber mi ke e boso siete e mester ta un hende ta hòmber e lo ta ta. So hende hòmber tin kier asina aki. Bo ta kere? Ja, pues. Òf ta nos hende Depende. Ai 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 bo a kohe mi ei. E i i i i i i. Bo ta mira? Bo ta mira? Awor awor bo ta bo tin bo tin yen gana di bisa nami nami ale wak bira aki. Mi nami nami waya mi mes soba. Bo tin gana bisa mi no ntende homber ta hende muhe. E ta bon. Bo tin bo di hasi. Wel, nos ta topa otro otro bia sigur sigur den programa, bon? Sigur sigur, bon bon. Ok, esei ta señor Charles Suriel. Nos ta sigui ku nos nuevo participante señor Leo Santiago representando Fundashon Wega di Number Boneiru. Awor te bo pinta recién aki. Awor ke ta den chete ta ke pasa? E cosa aki ta vervelo, no? E ta santoso. Anto Leo tin shen dòler kaba. Ke me ba mira ke pasa ke shen dòler di otro hende, no? Ba mir'é? Televidente, ba mir'é to? Bo ta kòrda, no? Ok, bon. Bo tambe ta kòrda, no, señor Leo? Mi no por kòrda di mi, pero. Awel, ban wak kiko ku abo ta trese un kambio den e kos aki. Ban p'e. Awor, awor ta kiko? Bo ke mende, bo ta aye. Ja, is Papi ke. Papi ke ne. Dune tiki, bo sa un tiki animo. Ja, pare. Pare, si, si. Te para pa mi, para. Eta, aha, ok. Si, asina tambe por. Para pa mi. Bo mes sa mi ku kore, nan tuma bon kuné, nan ta yama, awor aki bo ta miti papi ke mashin. Por ta si bo papia kuné, e ta na bo man, e ta e ta hasi algu pa bo. I baña un gift bon di nos strea na balor di 25 dòler. Des bo ta bai ku bo shen dòler. Danki. Des e el awe si, bo a gana shen dòler den e promé rònt. E promé rònt bo tin shen dòler, bo ta bai kuné. Anto esaki? Esaki tambe bo ta bai kuné. E ta 25 dòler. Nan ba, e ta un gift bon na balor di 25 dòler pa bo gasta na nos strea. Ok, danki. Des bon? Ye. Basha pa bien men. Eh, señor Leo a spanta. Pero ya, ta asina e kos ta bai. Nos ta ban ku nos ultimo partisipante, nos partisipante for di den públiko, señor Kevin Beaumont. Ai, ai, ai. Ese e shon di e pelíkula. Ya nos ta ei. Bo ta ei? Wak e design di PlayStation awor ke no ta hunga kuné. Ai ai ai! Awel ban play e cosa ke pa nos wak. Ban play. Ai ai ai. Señor Kevin ya caba di tin un gift bon di 25 dollar, na balor di 25 dollar pa e gasta na LF Lottery. Anto awor aki señor Kevin ke men tin ku Ya, bo awor ta ke nos draai ta pa wak serio te serio. paso ora. Ta wak serio serio. Ai no. Nada Ki te un paso pasa? no. No? Kos leuk sa bo pasa Wak hopi. dilanti laga mi bisa bo no Bon. toro. Bo ta wak? Ok Yeah. bo. Ay Dios. Spannend. Ese sea. Ay no, nada ku esa. Ta nada ta bera. Ta nada ta. Paso mira kela kai. E ta ta ki. Ya, mi contento si. Bo contento? Si, mi bai ku un gift check chikito ei. Asina mester ta Nos positivo. por kumpra pa nos bolbe bin bek. Anto, juist, esei Mas te pronto bo. ku ta posibel. Exactamente, paso bai un gana di bin participa si un bia mas? Ya, si e suerte ta ei nos por bini. Awel, nos ta warda bo. Nos ta warda bo sigur sigur. Anto, Aha. e esnan ku ta den background ei nan ta tin miedu, mi a bisa nan ku mi tin un kalmante pa nan, pero yun ta keda tum'é. Mi mes a tum'é pa mi bin draai e wil. Ah, bo mes a tum'é. Pero, bo sa, promé ku bo bai, mi ke bo enkurashá esnan ku ta wak siempre pa bisa nan ki eksperensia di bo ta. Ya, Oh my God. experiencia awe nochi tabata leuk. Ok. Maya invitacion. Ya, wou mi para dilanti aki. Sin por ta sa. A ver si. Anto, ya. Cumpra number pa bo ta den. Si bo cumpra number, sigui wak na television numa. A ver. Danki, danki pa participa. Sigur, sigur cu si. Señor Kevin Beaumont, tremendo. I naturalmente si bo no ta un kumpradó di number ku bo ta un bon kliente tambe di Flamingo TV, mas ku klaro bo tambe ta logra haña pa partisipá den e game show di Ban P'e. Wèl shonnan, asina ki nos a kana tiki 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 yega lamentablemente na e final di nos game show di awe. Nos participantenan nos tin sigur cu a enjoy hunto cu nos inmensamente y nos tin sigur cu abo tambe televidente a goza cu nos sigur den bo pantaya na cas na unda cu bo por ta y hunto sigur den famia pa enjoy e game show di pueblo Pampe. Wel, un danki sigur na Fundacion Wega di Number Boneiru, LF Lottery, M&M Lottery, Nostrea, Passianari, Flamingo TV, I naturalmente tambe pavo real. Awe, atrobe bo ta mira nos aki, nechi di dress, mi hostesnan tambe mi kier invita nan asina ki pa bo wak kon bunita nos ta di dress. Pasobra nos a pasa wak nos dress aya na Chez Claudette. E sapatonan tambe, ay nan tin nechi sapatonan, ya bunita bunita sapatonan. Kaminda bo por kombina na sea pa hende grandi of mucha yong tambe. I pa e temporada tambe aki. Bo ta pasa wak bo dress bunita na Chez Claudette aya situa na Kaya Grandi number shete. Un danki sigur pa nos dressnan y nos asesorio, asesorio tambe. Aya, aya na Chez Claudette bo ta yebra aki. Tremendo. Tur cos tin enanan. Busca bo ta haña. Cada cos tin su cos. Wel wel. Nos a yega na final y mi ta pidi mi host Sharilu tambe pa asina e. Den bo pantaya un bia mas bo rekordá ken tur awe ta tei den nos programa di Ban P'e y naturalmente pa bo kòrda un ken a bai ku kua premio. Kua premionan ta tin gana di bai kuné pero den e lastu? Ya, esei no a sosodé, pero ta esaki ta e tenshon di e wega. Awe ta tin 2500 dòler pa loke ta trata e premio grandi. Esei no a bai, ta nifiká ku otro luna televidente e montante grandi ta 3000 dòler, nifikando ku kos ta bai ta tremendo! Wèl, sintonisá nos kaba bo mesa otro luna paso ya kaba bo sa ku e kos ta bai ta kayente. Nos participantenan pawe nochi ata nan cu bo televidente y un danki sigur na nan. Un aplauso pa bosan tur cu bosnan ta tey. Masha masha pabien esnan cu a gana y un danki pa tur cu a participa awe nos den e game show. Nos ta sigui encurasha bo pa bo sigui cumpra bo number y naturalmente sigui cumpra bo number legal manera mester ta. Esaki ta e game show. Esaki ta ban p'e. I esaki ta pa abo pueblo di Boneiru. Pasa un dushi dia i otro luna ku Dios su pader nos ta bole topa na bo kanal, e kanal di pueblo Nos TV, den un otro programa di Ban P'e! Epa! Ban P'e, un presentashon di Fundashon Weg'i Number Boneiru huntu ku su partnernan Pavo Real, Nos Trea, LF Lottery, M&M Lottery, Pasianari Lottery i Flamingo TV. Ban P'e!